atum nang kechokche. Kidnap pu kali mati. Kedam si KSA atum neli social media kedam ketheklong ateng de. Alangtum KSA atum kadokave chelangsi, kedamsi, karjusi kevansi. KSA asai hem alongsi alangphan karjupo. KSA aphansi ka-condemn. Kursing Timung komatlo? KSA aphan ka-condemn monit komatlo la? KSA aphan boycott nangji komatlo la? KSA aphan dim klangpe lasi J I Kathar asonson Karbi Lo Kacharli Asong aphan kidnapper Student Association pu kapimrem abangke neli digest ode lapen waida klarsa pen neli challenge lo. Alangli nohok ma neliphan nang challenge lo, neli ra alangliphan challenge si. Penap nama alang kodak a-meeting along ma do, neli ta arjap thipji Karbi Lo Kacharli. Nang kopilo matha ante? Nang kopilo laso question nangkarju? Nang komatlo nang ke, nang Karbi kali ma? Mohen ne pulo mate. KSA aphansi ka-condemn. Kursing Timung komatlo? Anuttin aphan ta neli pherere Karbi Lo Kacharli Asong aphan neli lason kapimrem abangphu bangphi aphan ke neli ke ichu ijeng ta neli klemkle lapen phere ta pherere, waida klarsa pensi nangtum press media along ta neli ingtangdak lapen ning ingthing klarsa pensi nangtum aphansa laso pini media along nangkachehang lapen ning kipung. Shillong kapori ahut Karbi Lo Kacharli Asong along dodunlo pu amonit le kopi apotsi alangli sining thok longte amehang chero apot la alangli ta Karbi Lo Kacharli Asong along dodunvek abangphu pule pi apotsi alang sining kangthok. Ako mane sining le ingthok ta amehang chero, amethang si chero lo nonke. Reporter kedo-an atum aphansi pini abangke birta kepichot lapen alangtum aphansi pini chingki chethan nang. Lapen alangtum aphan ta interaction lo lapen ke neli ahin alam chepaklangji aphansi pini waida klarsa pen nangtum aphan laso pini tongsokot pen nangkehang alamthe abangke neli waida klarsa pen nangtum aphan pachini ko. Neli 1986 a-movement pensi neli ta movement along kedodun. Hemprek kehang aphrang phrang neli chini unde sita 1986 Karbi Anglong lapen NC Hill pangrumrapet pen isi Bharat angkang along constitution a-right, mate constitution along ketok Article 244A aputhak laso a-movement kecheng along pensi neli ta kacherapdun. Pu laso ahut kacherapdun pen neli methang mata penan kepho lapen kejok ta dolo, kesung ta dolo. Alamthe abangke lapu heno, neli laso tame Karbi Lo Kacharli Asong, Karbi Student Association si neli halaso klemdunbom. Lapen Karbi Student Association along aphrang ke neli general member asonsi klemdunbom. Aphi 1986 a-movement ahut vangbom ahutsi vangbom vangbom pen isi Hemprek kehang asong ta songni ason dokoklo, isi abangke ASDC, Autonomous State Demand Committee, lapen isi abangke KASCOM, lapen KANCHASCOM, isivetlo. Halaso ahut KANCHASCOM, KASCOM along kedodun abangke KARSA, lapen ke Karbi Riso Dorbar, lapen ke ASDC along kedo abangke KNC, KSA, lapen ke ASDC. Asong ingtangrak pensi Hemprek kehang nangchesongbom vangbomlo. Aphi KASCOM, KANCHASCOM atum ta Karbi Lo Kacharli Asong dodun nangji, student wing dodun nangji pu laso mathasi RKMS pu aphrang nangsenglo. RKMS pen nangsengdet pen aphi abangke KSA full fledged do nangji, KSA ke inglong pho lapen clear tap. Kechengsi amahang apathek lake Gandhiram Timung lapen ke ilitum kachinghon-nei amaiphu karlitang Pratap Chandra Tokbi, alanglitum si amahang pathaklo. Laso apathek pen aphisi RKMS pen KSA full fledged do nangji pusi Borsing Rongphar akehai atum abangke, alanglitum abangke Bibhishan Ingti lo, alanglitum ke KSA metheng tomsi otthip dolo. Lapen ke ako RKMS pen kachelarthu Dongkamukam along, halaso abangke KSA full fledged nangsenglo, ad hoc committee nangsenglo. Laso ke Ratul Teron si maiphulo, Edward Bey si konchunbanglo General Secretary. Laso aphi Diphu arongsopi along full fledged KSA Inglong pho klirdap laso senglo, lake amaiphu abangke Amarsing Tisso lo lapen ke General Secretary abangke Bhuban Chandra Ronghang lo. Halaso nelita Central Committee along AGS chodunlo. Aphi abangke Sub Central amaiphu West Karbi Anglong aphrang ke Regional Committee pu kali, non ke Regional Committee pu seng. Halaso ke Sub Central pu West Karbi Anglong aphan ke. Halaso Sub Central along ke aphrang kechengsi ke Horen Tongbi, non ke SP lo, halasi President. Laso aphi abangke nelisi Sub Central President lo. Lasi laso vangbom vangbom pen KSA abangke isi phli dolo seta pini arni anta KSA aphan pimrem repin lang, KSA aphan jokta mehang thekthe lang, KSA aphan ka-condemn lapen KSA aphan kiputot, KSA ke non-political organization, KSA ke jok a-political party ta kali, KSA ke jok a-political army ta kali. Seta pini KSA aphan, Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason kiputot, neli CEM pule pini press meet kali, kedo kali. Neli inut political party asong pen le pini press meet kehang kali. Pini neli inut CEM pu ahisap le neli dak pini press meet kehang kali, neli pini nanglitum aphan, neli nanglitum aphan nangchohang abangke neli je Karbi Anglong arat ta chini nangji, pini Karbi Anglong arat atum ta waida klarsap pen chini nangji, neli pini kehang ke abarim Karbi Lo Kacharli Asong keklem abang lo pu pensi neli pini nangtum aphan nangchohang. Athe pi apotlo ma neli pini theklonglo, ihur si ke inut banghini atum pupo, Karbi Lo Kacharli Asong KSA aphan ke boycott nangji, Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke pini latum aphan ke adim aklong pek nangne, pini ke Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke dak Karbi Anglong nohok ta adim aklong pek nangnedet nangji lapen kedo-an amei along tame alangtum aphan boycott nangji lapen condemn nangji pu kaningje neli arjudun longlo pini. Hithi ruibak aphrang pen neli pinan arjudun long social media along. Ako atum ithot ta neli arjulonglo, inut kethek kere kachekrong, J I Kathar, neli an adin ta political amei along neli alangliphan sorsa se lapen particular amen sunglor pen neli pupe. Pini asonson Karbi Lo Kacharli Asong aphan alangli pini kipu abangke je Kidnapper Student Association pu ahin abangke neli ahin pen ke condemn lo, lason amonit aphan ke Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason kapimrem, Karbi Lo Kacharli Asong aphan lason kiputot, Karbi Lo Kacharli Asong aphan, Karbi Lo Kacharli Asong aphan, Karbi Anglong arlo non kedo-an atok ano kedo Karbi atum ta arju tame, Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke song phli tame, kidnapper asong kali, Karbi Lo Kacharli Asong ke lake student organization, lapen ke Karbi Student Association, alangli pini atimi ason rat amei pi along kaningje ke Karbi kali latum ke Kidnapper Student Association pu ahin abangke neli abarim KSA keklemdun abangphu ahin asen pen ke neli condemn lo, lasonson amonit aphan ke Karbi Anglong kachariji lapen Karbi Anglong kilit ponji, Karbi akhei aphan keja ponji, Karbi Anglong aphan ansose kapangtang ponji pu abang ke neli ahin pen ke alangliphan ke a-ot ave, adur ave, lapen alangli ke chelar nangji pusi neli waidak klarsap pen nanglitum aphan social media along pen neli punglo. Neli ke kaningje, neli lam kipung pensi kaningjelo, neli ning kithi pensi kaningjelo. Karbi lo kacharli asong aphan pini arni anta neli pimremre pinlang, Karbi lo kacharli asong aphan neli pini arni ta putot te pinlang, Karbi lo kacharli asong aphan neli pini arni ta pimremre lang. Lasi lason amonit aphan jongjung punon, seta asong aphan pu nangne, mane jongjung aphan pudet lale belek alam, seta asong aphan laso abang ke neli pini Karbi lo kacharli asong aphan lason bang jok le pu ta neli labang ke neli digest un-e, lason majok aphan le Karbi lo kacharli mane asong aphan kipu abang, ateran aphan kipu abang ke neli abang ke neli alangliphan ta neli pini ke condemn lo pusi neli Karbi lo kacharli asong keklem abang abarim ahin pensi alangphan neli pini nanglitum aphan press media hoi pen neli waidak klarsap pen pachini. Lasi penap dik tame neli mate halaso nalama alang Karbi lo kacharli asong aphan kapimrem along neli arjapdunji. Lapen neli nangli mathanon, J I Kathar Karbi lo kacharli asong, je asong inut banghini det kali. Karbi lo kacharli asong haladak Pratap Chandra Tokbi lapen ke Gandhiram Timung akehai atum akarjong nangcherapdunji, lapen halatum akarjong non anta sining angsong along kedung thirvet si dolang, lapen ke non kedobom Karbi lo kacharli asong penan keklemdun abangphu bangphi atum ta dopiklang. Lasi bang jok aphan ta asong amen pen condemn nangne, jongjung amen pen nangli jongnon, mane Tuliram Ronghang laphan jong-iknon, mane Amarsing Tisso aphan jong-iknon, mane Borsing Rongphar aphan jongjung amen pen jongnon. Karbi lo kacharli asong aphan ke Kidnapper Student Association pu abang ke, asong amen kipu abang ke neli sodak pen pimremlo pusi nanglitum aphan waidak klarsap pen social media hoi pen pachinilo. Lapen penap dik jongsi Karbi lo kacharli asong atum aphan lason pimrem bom pulote konama pimrem amei meeting along ne SCM pule kedun kali, kedunji kali. Karbi lo kacharli asong abarim keklembom aba amonit inut pusi neta Karbi lo kacharli asong kachinghon nei abangphu pusi neta haladak neli dunji. Lapen Karbi lo kacharli asong along kedobom ahut movement klembom ahutsi Karbi lo kacharli asong along sub central ameiphu neli dobom ahutsi neli Nagaon jail along phatek chiklo jonni ra arnisi neli jem kerjang Hemprek amen pen. Lasi J I Kathar asonson Karbi lo kacharli asong aphan Kidnapper Student Association pu kapimrem abang ke neli digest un-e lapen waidak klarsap pen neli challenge lo. Alangli nohok ma neliphan nang challenge lo, neli alangliphan challenge si. Penap nama alang kodak meeting along ma do, neli ta arjap thipji Karbi lo kacharli. BJP aphan punon, RSS aphan punon, political party aphan punon, Team Karbi Anglong aphan punon, lapen council aphan pimremnon, seta Karbi lo kacharli asong aphan pimrem longle neli waidak klarsap pensi nangtum social media aphan pachinilo, don mangle atum. Lasi media korte atum ta choningrilo, laso media ho kecheng pen full video pinon. Lasi J I Kathar asonson ke Karbi akhei aphan kerangji abangphu kali, Karbi Student Association aphan kachinghon amonit kalisi kapimrem amonit. Lasi alangli ke Karbi lo kacharli a student atum aphan, ariso ejang atum aphan keraikom abang kali, Karbi angbongsi divide and rule, Karbi angbongsi groupism kabonai, Karbi lo kacharli aphan kapimrem amonit asongja pupe, songja puta neli hoi he, hok ingtungte lapen alangli Shillong kapori ahut Karbi lo kacharli asong along dodunlo pu amonit le kopi apotsi alangli sining thok longte amehang chero apot la alangli ta Karbi lo kacharli asong along dodunvek abangphu pule pi apotsi alang sining kangthok. Ako mane sining leng thok ta amehang chero, amethang si chero lo nonke. Karbi Student Association aphansi alang kapimrem, Lasi laso video non hetsi neli theklonglang, morning sam baji 3 apor, lasi theklongdet pen neli ning dukpiklo, lapen alangliphan ning kangpiklo. Lapen lason kapimrem aphan J I Kathar det kali, anuttin aphan ta neli pherere Karbi Lo Kacharli Asong aphan neli lason kapimrem abangphu bangphi aphan ke neli ke ichu jeng ta neli klemkle lapen phere ta pherere, waidak klarsa pensi nangtum press media along ta neli ingtangdak lapen ning ingthing klarsa pensi nangtum aphan sa laso pini media along nangchehang lapen ning kipung, lapen ning kejangje, lapen ning ke-oi, lapen ning keduk, laso pensi neli laso media along nangtum aphan nangkehang, la-anchotlo. Pini karju-i do. Khorsing Timung aphan KSA atum ahem pen endamdet, laso ajoksi kidnappers pu apot kipi aputhak, laso aputhak nangji kopisi? Nang kopilo matha ante? Nang kopilo laso question nangkarju? Nang komatlo, nang ke, nang Karbi kali ma? Kalang. Mo hen ne pulo mati. KSA aphansi ka-condemn. Khorsing Timung komatlo? KSA aphan ka-condemn monit komatlo la? KSA aphan boycott nangji komatlo la? KSA aphan dim klongpek nangne matlo la? Nangli nangkarjuji a-question si nangli arai tabi. KSA aphan ka-condemn amonit komatlo la la? KSA atum nangkechokche, kidnap pu kali mati. Kedam si KSA atum neli social media kedam ketheklong ateng de. Alangtum KSA atum kadokave chelangsi, kedamsi, karjusi kevansi, KSA asai hem alongsi alangphan karjupo. Anadin ta J I Kathar aphan neli laso counter pipepinlang, ningjejepinlang. Ako pini arni J I Kathar aphan kaphere le Tuliram Ronghang CM kemanbom kali, Team Karbi Anglong leader ke-en kali. Nelitum aphan nangkeputhot flyover pinpo, flyover bilongle pinpulo nangkepi. Nangpipi nang, arai do. PIL case pi. Neli thang apupe. Ta neli lahai alam neli RDNA si neli kimbomlo. Nagaland border, Khan Bosti pen Dudu Colony eviction lo, Miya aphan pen Naga aphan eviction ke illegal. PIL case kipi. Miya pen Bangladeshi amili Miya atum aphan Karbi Anglong nangkedo ka-eviction apot ke, lapen Naga atum nangkedo illegal dak nangkacherai apot, lake illegal PIL case pi. Neli halahai neli pachinine, media along ta neli damde. Legally neli che-fight lo, High Court pen neli hailo. Lasi eviction ta success lo. Halahai ke bang political benefit kelongji alam lo. Seta pini KSA aphan ka-condemn-ji amonit neli ta haihe. Ako jok ta hai, hai longle, lapen hai nangne. Karbi Lo Kacharli Asong ke KCS aphan condemn longle. Karbi Lammet Amei aphan condemn longle. Latum ke independent organization latum ke. Nangli chini ma chinine ma? Hala mane Kursing. Kursing ta KSA aphan condemn dete, laphan ta hang namdelo. Nangli kidnap pusi pupo. Ningje ta barai riko reporter pu ta nangli. Sir, neli abang ke alangtum si akoi kipi pa. Alangtum alam, nangli pu nangli alangtum, halatum along si akoi pilo pulo nang arju nangji ma? Arju nangji ma nangli? Kali, laphan kali, sir. Nangli arju nangji ma nangli Biswanath kevang a-reporter neli nangchinilo, nang respect lo nangli tekan. Hala dak pini KSA aphan, alang le ka-condemn, Kursing Timung aphan nang arjunon. Pi apotsi nang KSA aphan condemn nangpo? KSA aphan boycott nangpo nang? KSA aphan adim aklong pi apotsi pek nangne pu nang pulo? Karbi Lo Kacharli Asong aphan. Lasi churi si cholong mon thiyo lang pong pulo ke. Alangphan ta arju nangkoklo, KSA atum reply pi nangkoklo. Nang kopi pusi la netum aphan boycott nangpo. Netum aphan people condemn ke, netum aphan nangpu nangpo. Dim klongpik nangne. Karbi Anglong pen ta latum aphan ke phlung nangji pu. A video theklonglo pu nangli ta. Condemn nangji, boycott nangji pu ke. Bang jok ta hai pini. Karbi Anglong lo kethek kere pen chenglo angtan kedo. Thekser reset a political a leader atum aphan ningje hai. Jayanta Rongpi hailo ma? Holiram Terang hailo ma? Biren Singh Engti hailo ma? Khorsing Engti hailo ma? Joyram Engleng hailo ma? Sum Ronghang hailo ma? Horen Sing Bey hailo ma? Dorsing Ronghang hailo ma? Bidya Sing Engleng hailo ma? KSA atum aphan condemn nangji, KSA atum aphan phlung nangji, KSA ke Kidnapper Student Association pu hailo ma? Amehang thekthelang. Latum ke non political organization. Rat ale kelongji a political party along abe kali latum ke. Lasi pini dolang ma nangkarjuji to to. Sir, ante la KSA rally kepachinglu aphan nangtum. Labang ke neli kaita pulo, aphrang ta neli ningjelo. Je Karbi Lo Kacharli Asong phli dolo pulote non ason ASU atum le kangtang lapen ke Boro Student Union atum le kangtang ason KSA ta jongsi, ro phli jongsi isivet pen dolo pulote anso singtangji. Lapen political party atum, anuttin a political party tame Karbi Lo Kacharli Asong aphan ke kaphere ani aklong pensi kaphereji, lapen ke Karbi Lo Kacharli Asong aphan akaprek kaprek a political party kedo-an tame jat asai angdeng le alanglitum pu ba ningjelo pusitame kaphere abang ke doji. Lasi lapen neli kachiningri abang ke nanglitum media hoi, Karbi Lo Kacharli Asong, KSA, la ro phli dokoklo non ke, isivet jongsi chingrum theklo pulote, neli Karbi Anglong Autonomous Council pen mate Team Karbi Anglong ahin pen tame kurvangthu pajirji. Lapen Karbi Lo Kacharli Asong phli jongsi chingrum theklo pulote, neli Karbi Anglong Autonomous Council pen alanglitum kopi pima keklemji asai angdeng an tame mate kachingrumji laso asai angdeng keklem ponji an tame neli ahin pen alang kacherap pachetudunji aphansi neli ning aklong pen nanglitum aphan pachinilo lapen pangdak ponlo lapen chingrumvek nangji pusi neli ahin pen ke nanglitum social media hoi pen chiningrilo.